Doon mo. Bantay na gusto nga. Pwede man na iubos o gayo. Pero taas-taas Asa mo ganing ambak nga ka. Okay, 1, 2, 3, go. Dol na, Brett. Iubos mo na gayo, Brett. Saan mo na pag ako? Ginamusta, okay kayo. La. Hala. Iubos o gayo si Brett. Brett, tara, Brett. Ubos o gayo. Di si Brett, ipaubos pa. Ipaubos, kaya para makakuha si Brett. Isa naman na, gibira na ninyo. Di ka kabira. Di ka kabira. Sige, Brett. Wala na hurot na. Ano ka, Brett? Nakapiato si Brett. Ako ne. Ako ne. Hindi man, di ka kabira. Ang liya 100 eh.